kami ada Mbak Nurul Heri HMD dari Rumah Sakit SMC Samarinda. Halo, selamat siang. Assalamualaikum Mbak Nurul. Jadi mencuci tangan ini sebenarnya ada dua ya. Kalau di kami kesehatan sebenarnya itu mencuci tangan ada yang menggunakan sabun, ada juga yang menggunakan air biasa. Jadi menggunakan sabun ini adalah tujuannya menghilangkan kotoran karena dari sabun ini ada zat-zat yang membunuh si kuman atau mikroorganisme sehingga dia bisa membersihkan di permukaan kulit gitu. Jadi yang benarnya menggunakan sabun dan di bawah air mengalir seperti itu. Air mengalir atau hand wash yang biasanya dulu di waktu pandemi banyak sekali kita temukan di era publik ya. Betul. Itu banyak banget sarana yang disiapkan berikut sabunnya seperti itu. Jadi kalau menggunakan sabun itu sebenarnya saran dari WHO juga gitu ya, menggunakan sabun. Jadi kalau kami di rumah sakit itu ada yang menggunakan kandungan chlorhexidine seperti itu ya. Jadi cuci tangan itu ada 3, cuci tangan surgikal itu biasanya teman-teman tenaga kesehatan yang bekerja di kamar operasi yang melakukannya. Lalu cuci tangan menggunakan sabun yang berbasis kandungan chlorhexidine 4% biasanya ya di tenaga kesehatan atau yang ada di rumah sakit itu ada 11 langkah. Jadi dari dia membuka keran menggunakan tisu, meletakkan sabun di telapak tangan, menggosokkan sabun di telapak tangan, di punggung tangan, di sela-sela jari, di area jempol, dengan gerakan memutar dan sebaliknya sampai dia membersihkan, mengeringkan tangan menggunakan tisu. Itu yang menggunakan sabun. Yang ketiga menggunakan alkohol, yang berbasis alkohol seperti hand sanitizer. Biasa yang kita temukan ya di minimarket gitu ya. Terus variannya pun banyak ya yang berbasis alkohol, ada yang bisa digantung di dompet, di tas, bisa kita kantongi juga ya. Jadi kalau hand sanitizer itu sama dia dengan sabun, bedanya dia tidak menggunakan tisu dan membuang tisu setelahnya. Kalau gerakannya itu sama, cuman waktunya yang berbeda. Kalau di air mengalir itu waktunya 40-60 detik, di hand sanitizer atau yang berbasis alkohol itu 20-30 detik. Jadi mencuci tangan itu kalau kami di rumah sakit itu ada yang biasa dikenal dengan vape moment. Itu biasanya kita lakukan ketika memang pertama ketika kita mau ke pasien ya, kedua ketika kita mau melakukan tindakan aseptik ya, ketiga ketika kita setelah kita bersentuhan dengan pasien, atau yang keempat setelah kita kena cairan tubuh pasien, dan kelima setelah kita meninggalkan lingkungan pasien. Itu yang biasanya kita sebut 2 sebelum dan 3 sesudah. Nah itu memang langkah tindakan yang kita lakukan di rumah sakit. Iya benar. Nah kalau di masyarakat juga ada 2 sebelum dan 3 sesudah. Yang biasa sudah familiar ya, sebelum makan ya Bu ya. Nah itu yang pertama. Yang kedua, sebelum kita melakukan menyajikan makanan, atau kita nih mau makan nih, sebelum kita menaruh letak makanan kita kan ya, bekal kita itu biasanya kita harus melakukan kebersihan tangan ya sebelum makan. Terus yang ketiga, sesudah kita dari toilet ya Bu ya. Nah itu wajib banget dari toilet, karena memang kan kita dari toilet itu banyak banget mikroorganisme yang ada di situ, sehingga kita harus membuangnya dengan melakukan kebersihan tangan. Yang keempat, mungkin ada ibu-ibu yang punya baby atau punya orang tua lansia ya, yang setelah selesai kegiatan membersihkan popok itu juga harus mencuci tangan. Dan yang kelima itu setelah kita kontak dengan hewan peliharaan seperti itu, harus cuci tangan. Ada kucing kesayangan. Nah itu setelah kita kontak kita harus mencuci tangan, karena kan di dalam hewan itu juga ada mikroorganisme yang sangat merugikan kalau kita tidak melakukan kebersihan tangan setelah menyentuhnya seperti itu.
Jadi etika batuk ini sangat penting ya kita terapkan, terutama ketika kita bersin secara tiba-tiba di luar area publik ya. Jadi etika batuk itu adalah ketika kita menutup mulut dan hidung kita ketika rasa batuk itu ketika rasa batuk itu ada gitu ya, atau bersin seperti itu ya, dengan menggunakan lengan bagian dalam. Sini. Gini. Bagian gini dalam, ya. iya benar, dan menggunakan tisu. Setelah itu kita buang ke tempat sampah dan melakukan kebersihan tangan seperti itu ya. Jadi ketika memang kita udah tidak enak badan atau lagi imun tubuh kita menurun ya, kita antisipasi dengan menggunakan APD yaitu masker. Jadi ketika batuk itu kan kita mengeluarkan ya virus yang ada dalam tubuh kita yang dapat menyebabkan penyebaran kuman atau si virus itu kepada orang lain seperti itu ya. Misal nih saya batuk, teman saya ada di sebelah. Jadi saya itu kan refleks kadang ya, kita batuk itu kan refleks menoleh ke kiri atau ke kanan ya, atau ke depan gitu ya kita batuk. Nah itu kan ada orang di sekitar lingkungan kita yang tidak menggunakan masker, itu otomatis akan tertular seperti itu. Tapi kalau kita menggunakan dua cara tersebut itu kita mencegah penularan tersebut kepada orang lain gitu. Penggunaan masker itu memang ada beberapa masyarakat yang continue memakainya. Nah itu dia pasti memprotek tubuhnya ya, karena hanya dia yang tahu tubuhnya seperti apa. Terutama untuk yang lansia, yang ada komorbidnya, nah itu pasti dia ada catatan belum melakukan vaksinasi ya, vaksinasi COVID seperti itu, apapun variannya ya Bu ya, karena memang ada syarat-syarat tertentu untuk seseorang mendapatkan vaksin COVID-19 ya. Jadi memang tidak perlu kita baper ketika teman kita menggunakan masker secara kontinu, karena hanya beliau yang tahu keadaan tubuhnya seperti itu ya. Begitupun juga kita, ketika kita sudah merasa badan kita memang tidak fit atau kita memang ada penyakit imun ya, itu memang kita wajib menggunakan masker untuk menjaga tubuh kita dari penyebaran penyakit ya, yang bisa dikeluarkan melalui pernapasan atau melalui kontak seperti itu. Orang di sekitar kita yang batuk ya mungkin batuk dengan baik dan benar seperti etika batuk yang dicontohkan tadi, menggunakan lengan bagian dalam, atau dia harus menggunakan masker karena memang dia berada di luar area publik ya, kecuali memang dia berada di kamar. Nah ini kan dia biasanya batuk sembarangan itu, sehingga responnya orang-orang tuh berbeda-beda ya, maksudnya apalagi dulu zaman COVID itu pasti akan dijauhin banget kalau kita batuk sembarangan kan ya. Jadi yang untuk sekarang itu mungkin yang kita edukasi untuk dia menggunakan APD yaitu masker seperti itu. Kalau kami mengamatin ya di lingkungan rumah sakit atau saya mengamati di luar, itu masyarakat sekarang sudah lebih aware. Jadi dia lebih paham ya. Jadi kalau dia batuk, dia pasti memakai APD yaitu masker ya. Untuk di rumah sakit pun sebenarnya kita menyediakan masker. Jadi ketika memang dia ada batuk terus secara kontinu ya, maksudnya tidak berhenti-berhenti, itu bisa kita fasilitasi dengan masker, memberikan masker ya.